Մեր փրկչին Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր։ Թող Տէրոջ օրհնութիւնը ձեր բոլորին վրայ հանգչի եւ ուր որ ալ կը գտնուիք, Աստուած ձեր մտքերը լուսաւորէ օրէ օր եւ անոր կողմէ յայտնուած ճշմարտութիւնները հասկնալով ապրինք այն կեանքը, որուն համար կանչուած ենք։ Իրապէս, եթէ մեր կեանքերը իր նպատակին չծառայեն, իմաստ չունի մեր ապրիլը։ Միայն մեր եսը գոհացնելու ետեւէ պիտի ըլլանք եւ անպտուղ կեանք մը պիտի ունենանք, այնպէս որ պէտք է յիշենք, որ Տէրը մեզ կանչած է իր առաքինութիւններով ապրելու եւ իր անունը մեծարելու, փառաւորելու։ Աստուծոյ շնորհքով առաջին Թեսաղոնիկեցւոց թուղթին սերտողութիւնը սկսանք եւ անցեալ ուրբաթ որպէս նախաբան Թեսաղոնիկէի թուղթին պարունակութեան շուրջ խօսեցանք, քաղաքին շուրջ եւ այդ ատեն տիրող մթնոլորտին։ Այնպէս որ այսօր Տէրոջը շնորհքով պիտի սկսինք համար առ համար սերտել եւ տեսնենք, թէ իրապէս որքան օրհնեալ նամակ մըն է այս, որ դարերու ընթացքին բոլոր հաւատացեալներ օրհնուած են, իրենց հոգիին շինութիւն ստացած են եւ պտղաբեր կեանքեր ապրելով Աստուծոյ անունը փառաւորած են։ Ուրեմն, առաջին Թեսաղոնիկեցիս, առաջին գլուխ, առաջին համարէն պիտի կարդամ, ուր կ'ըսէ. «Պօղոս եւ Սիղվանոս ու Տիմոթէոս Թեսաղոնիկեցւոց եկեղեցիիդ Հայր Աստուծով ու Տէր Յիսուս Քրիստոսով»։ Ինչ գեղեցիկ խօսքերով իր նամակը կը սկսի։ Պօղոս այս նամակին մէջ չյիշեր, որ ինք առաքեալ է, ինչպէս Գաղատացւոց եւ Կորնթացւոց նամակներուն մէջ։ Խօսքը կը սկսի հաստատելով իր առաքելական իշխանութիւնը, որովհետեւ այդ եկեղեցիներուն մէջ սպրդած էին սուտ վարդապետներ, որոնք Պօղոսի առաքելական իշխանութիւնը մերժած էին։ Թեսաղոնիկէի պարագային այդպէս չէր։ Անոնք ընդունած էին, որ Պօղոս Աստուծոյ կողմէ ղրկուած առաքեալ մըն էր, որուն քարոզը աստուածային կնիքը կը կրէր ու փորձառութեամբ Աստուծոյ խօսքին զօրութիւնը ճաշակած ըլլալով, անոնց կեանքը յեղաշրջած էր, սիրտը փոխած էր։ Այնպէս որ անոր համար պէտք չտեսաւ առաքեալը իր հեղինակութիւնը առաքեալ բառը գործածելու։ Այս համարին մէջ առաքեալին խոնարհութիւնը կը տեսնենք, երբ ան իր անձը կը նոյնացնէ Սիղվանոս եւ Տիմոթէոսի հետ։ Ան կը յիշէ յիշեալ երկու անձերուն հոգեւոր հայրն էր, հոգեւորապէս Պօղոս առաքեալի միջոցով նորէն ծնած էին, եւ նաեւ երկուքէն ալ շատ աւելի փորձառու, սակայն իր անձը անոնց հետ նոյնացնելով, նամակին սկիզբը անոնց անուններն ալ կը յիշէ որպէս գործակիցներ, ու իր սէրը անոնց սիրոյն հետ խառնելով կ'արտայայտուի։ Ինչ գեղեցիկ օրինակ մըն է բոլոր հովիւներուն եւ անոնց, որոնք եկեղեցիներու մէջ բարձր պաշտօն ունին։ Դժբախտաբար կարգ մը հովիւներ ինքզինքնին թագաւոր հռչակած են ու դժուարութիւնը ունին գործակցելու քոյր եկեղեցիներու հետ, մինչեւ իսկ իրենց հովուած եկեղեցւոյ մէջ գտնուող տաղանդաւոր հաւատացեալներու հետ, որոնք օժտուած են որոշ պարգեւներով ու կ'ապրին երրորդութիւնը փառաւորելու տրամադրութեամբ, հնազանդ են Աստուծոյ խօսքին, կ'ուզեն Տէրոջը ծառայել եւ պտղատու կեանքեր ապրիլ, մինչեւ իսկ այդպիսիներուն հետ գործակցելու դժուարութիւն ունին։ Թագաւորը երբեք չունի այն ըմբռնումը, որ ինք գործակիցներու կարիքը ունի, այլ հնազանդ ու հաւատարիմ ծառաներու։ Այդպիսիներուն երբ որ կը ծառայես, ըսածնին կ'ընես, քեզմէ լաւը չկայ։ Ընդհանրապէս, այսպիսիները բնաւորութեամբ բռնակալներ են, ճիշդ այն քաղաքական ու զինուորական առաջնորդներուն նման, որոնց համար պատմութիւնը արձանագրած է։ Ասոնք յօժար չեն փոխուելու, այլ կ'աշխատին ուրիշները փոխել, սակայն ոչ իրենց անձերուն վրայ աշխատելով փոխուիլ եւ ըլլալ հեզ ու դիմացինին լսող ու լսածին վրայ խորհող։ Այսպիսի բռնակալ եկեղեցական առաջնորդներու ձեռքէն ազատիլը համազօր է բանտարկութենէ ազատագրուելուն ու կապանքներէ արձակուելուն։ Թեսաղոնիկէ եկեղեցին հրեաներէ եւ յոյներէ կազմուած էր, եւ առաքեալը զԱստուած կը ներկայացնէ որպէս Հայր, հոս որ կարդացինք առաջին համարին մէջ։ Հրեայի մը համար դժուար էր ընդունիլ եւ մարսել, թէ Աստուած հեթանոսին ալ հայրը կրնար ըլլալ։ Աւետարանի բարի լուրին մէջ այս ճշմարտութիւնն ալ կը պարունակէ, որ երբ հեթանոս մը Քրիստոսը կ'ընդունի որպէս Փրկիչ եւ Տէր իր մեղքերը խոստովանելով, անոր մեռած հոգին վերստին ծնունդ ունենալով Քրիստոսի մարմինին, եկեղեցիին կը միանայ, ուստի Աստուծոյ ընտանիքին մէկ անդամը կը դառնայ։ Այս ճշմարտութիւնը հաստատող մի քանի համարներ կարդամ։ Տեսնենք Աստուծոյ խօսքը ինչ կ'ըսէ այս ուղղութեամբ։ Առաջին Կորնթացիս 12-րդ գլուխին 10-րդ համար այսպէս կ'ըսէ. «Վասն զի մենք ամէնս մէկ հոգիով մէկ մարմին ըլլալու մկրտուեցանք, թէ հրեաներ, թէ հեթանոսներ, թէ ծառաներ, թէ ազատներ, եւ ամէնս ալ մէկ հոգիէ խմեցինք»։ Ինչ փառաւոր ճշմարտութիւն է այս։ Առաքեալը կ'ըսէ. «Մենք ամէնս», մենք ըսելով ներառեալ Պօղոս առաքեալ, մենք ամէնս մէկ հոգիով, մէկ մարմին ըլլալու մկրտուեցանք։ Քրիստոսի մարմինն է, եկեղեցին է, Աստուծոյ ընտանիքն է, թէ հրեաներ, թէ հեթանոսներ, թէ ծառաներ, այն ատեն ծախու կ'առնէին, հարուստներ, ծառաներ ծախու կ'առնէին, որոնք հրապարակներու վրայ կը դրուէին որպէս ծառաներ, գերիներ, եւ անոնք կ'առնուէին եւ կը ծառայէին իրենց տէրերուն։ Եւ հոս առաքեալ կ'ըսէ, որ բոլորս ալ Քրիստոսի մարմինին մէջ սուզուեցանք, մկրտուեցանք, այդ կը նշանակէ հրեաներ, հեթանոսներ, ծառաներ եւ թէ ազատներ։ Ամէնս ալ մէկ հոգիէ խմեցինք։ Իրապէս հաւատացեալներ Քրիստոսի մէջ փառաւոր դիրք ունին։ Գաղատացւոց 3-րդ գլուխին մէջ ալ 26-րդ համարին մէջ այսպէս կ'ըսէ. Գաղատացիս 3:26։ Ուրեմն, վասն զի ամէնդ ալ Աստուծոյ որդիներ էք, Քրիստոս Յիսուսի վրայ եղած հաւատքովը։ Կը տեսնէք, քանզի դուք ամէնդ, որ Քրիստոսով մկրտուեցաք, այսինքն՝ Քրիստոսի մէջ սուզուեցաք, Քրիստոսը ձեր վրայ առած էք։ Հիանալի ճշմարտութիւն է, որ հաւատացեալներ Քրիստոսի մարմինին մէկ անդամն են։ Իսկ Եփեսացւոց 2-րդ գլուխին 19-րդ համարի մէջ առաքեալը կ'ըսէ. «Ուրեմն ալ ասկէ ետեւ դուք օտար ու պանդուխտ չէք, հապա սուրբերուն քաղաքակիցները եւ Աստուծոյ ընտանիքը»։ Աստուծոյ ընտանիքը։ Փառք կու տանք այս փառաւոր դիրքին համար։ Իրապէս Աստուծոյ խօսքին ճշմարտութիւնները երբ կը լսենք, մեր հոգիները կը հրճուին Թեսաղոնիկէի հաւատացեալները որքան ուրախացան, երբ այս նամակը կարդացին, որ հասկցան, որ հեթանոսն ալ, հրեան ալ Քրիստոսի մէջ երբ կը կենան, կը սուզուին, կը մկրտուին անոր մարմինին, հեթանոսն ալ հրեային պէս Աբբա Հայր կրնայ կոչել իր Աստուածը, իր ստեղծիչը։ Հայրը Աստուած կրնայ հեթանոսին ալ հայրը դառնալ։ Փառք կու տանք, որ Տէր Յիսուսով մեր ստեղծիչը, ամենակարողը, ամենագէտը, մեր երկնաւոր Հայրը եղաւ։ Տէրը տայ, որ Քրիստոսի եկեղեցի մէջ, ինչպէս որս կարդացինք, Պօղոս եւ Սիղվանոս ու Տիմոթէոս, Թեսաղոնիկեցւոց եկեղեցի, Հայր Աստուծով ու Տէր Յիսուս Քրիստոսով, մենք յիշենք, որ բոլորս ալ եղբայրներ, քոյրեր ենք եւ գործակիցներ, եթէ ունկնդիրներուս մէջ եկեղեցւոյ ծառայութիւններու մէջ բարձր պաշտօն ունին, ըլլայ երէցներ, ըլլայ հովիւներ, պէտք է գիտնան, թէ իրենք թագաւորներ չեն, այլ գործակիցներ են։ Սորվինք Պօղոս առաքեալէն, որ ան Սիղվանոսին եւ Տիմոթէոսին հոգեւոր հայրը ըլլալով, նամակը կը սկսի իր անունը նոյնացնելով այս երկու եղբայրներուն հետ։ Տէրը տայ, որ այս ճշմարտութիւնները մեր սրտերուն մէջ տեղ գտնէ, եթէ Աստուած շնորհք ընէ, պիտի շարունակենք երկրորդ համարէն։ Կարեւոր է, սիրելիներ, որ այս աստուածային ճշմարտութիւնները մեր սրտերուն մէջ տեղ գտնեն։ Եթէ տեղ չգտնեն, իմաստ չունի, ժամանակի կորուստ է, այնպէս որ երբ Աստուծոյ խօսքը կը կարդանք տան մէջ առանձին կամ կը լսենք մէկու մը միջոցով, հեզ սիրտով լսենք եւ կարդանք, որովհետեւ Աստուծոյ խօսքը խոնարհ սիրտերու մէջ կը ցանուի որպէս հունդ, տեղ կը գտնէ եւ պտուղ կու տայ։ Թող Աստուծոյ շնորհքը ձեր բոլորին հետ ըլլայ, ըլլաք անով ուրախ, խաղաղ, մինչ եկող ուրբաթ կը հանդիպինք, կը խօսինք, կը շարունակենք մեր նիւթը։ Իր փառքին համար, ամէն։